Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole Puang Ridwan Channel 5. Mamare panengka manekki nalappa barakka pakkamase tentunna pole maneng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padangka manekki silessureng nalang ajappa-jappangeng adisi-disingeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca. Iya memeng napessu pole Puang Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jari teppa tassilessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napadangka manekki najajingi tellai baca-baca silessureng. Jadi untuk sining silessurekku iya pura subscribe Puang Ridwan Channel 65, mamare padangka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napadangka manekki silessureng sipulu-pulu tentunna padangka manekki mateppe tentunna padangka manekki najajingi tellai baca-baca silessureng. Jadi untuk sining silessurekku iya pura subscribe Puang Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mamarai Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk silessurekku iya de'pa napura subscribe Puang Ridwan Channel 65, mamarai padangka manekki pada subscribe silessureng. Nangka manekki tentunna na makin jaya Puang Ridwan Channel 65, tambah jaya ke depannya. Dan untuk silessurekku iya pura mabberewe atau maddonatur ku Puang Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Nasaba engka mani pabbereta, nangka mani pura ibagingekku makkegunae. Tentunya pura maddonature mantaji pemmali toni, iyaro lo mabbere mappabbarakkai tentunna. Jadi untuk silessurekku lo mantaji donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi pakkuling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 48810102390153 2. Jadi untuk sining silessurekku iya rapa mabbere atau makkiring mamare malleppi-leppi dalle ta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napadangka manekki pemeng mabbere ku Puang Ridwan Channel 65. Dan tentunya untuk silessurekku terima kasih banyak maneng silessureng iya pura maddonatur atau mappemmali silessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jadi untuk sining silessurekku engka silessureng walakki baca-baca naritu pajjappi sakit perut anak loloe nasaba engkani mallau makkeda maraga tosi ku anak loloe nakenna peddi boa atau sakit perut silessureng. Jadi matanra to anak loloe ku nakenna silessureng peddi boa atau sakit perut, makkoro tu ajena atau tapasilampe ajena silessureng, nakko de'na silampe tu matanrani nakenna sakit perut anak loloe silessureng. Nakko pura makkoro silessureng, taurui cedde ajena, tapasigettengi to, tapasigetteng manya-manyai, tapasilempui, nappa tauru tujunna bitina atau betisna silessureng, pura tauru, ko tauru menrei cedde, tapessa-pessai to. Pura makkoro silessureng, nappa tasappur-sappur bua, nappa tatenre pasinaja, tataro, tatenre biasa ni datu lima, nappa tabaca silessureng, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Nurut tudangi laleng Muhammad mallebbang, pappasoro peddi sakit perut anakku, namu manyameng, peddi sitako padamu peddi, soroko mupaja, malaika jappiko Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako karena barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkualingi baca-bacana silessureng, mamare padangka manekki napabbarakkaki, nangka manekki tentunya najajingi tellai baca-baca silessureng, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Nurut tudangi laleng Muhammad mallebbang, pappasoro peddi sakit perut anakku, mumanyameng, peddi sitako padammu peddi, soroko mupaja, malaika jappiko Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako karena barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi anana silessurekku pura nakkoro tasappuruni menre, mamare engka manekki napabbarakka. Pura tasappuru silessureng, mamare nabarakkakki. Aku pura talani minyak tala tasappurukeng, pura nakkoro silessureng. Alhamdulillah mamare engka manekki napabbarakka. Jadi anaro kapang silessureng diwalaki mamare engkaki napabarakkaki. Namun cedde silessureng yang penting matukenna mui daripada malampe de gaga gunana silessureng. Dan saya admin juga minta maaf sebesar-besar silessureng nakko engka ada tappasala dan pedampaki nasaba terbiasa tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya undur diri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.